Tugot di napalabas. Di napalabas. Mas daw ni Gardo no apay ang nagpasugnod ken kuana ni Alona. Isu a kinasarita na daytoy. Nako na ti balasang amadanagan no kas pangarigan tag sublinti lagip ni Gardo. Ket pumanawen a mamimpinsan iti lugar da. Nakadlaw met nila kay Ignas no apay a kanayon ngagpampanunot ni Alona. Ngem saan ang nagpudno ti balasang no anya ti marikriknana para ken ni Gardo. Iti sabali a bangir. Nasaer tirik na ni Celia, gapu itinaalas a panagsasaon ni Doña Dolores ken kuana. Naamuan dayta ni Diana, ket kinasarita na ti inana. Ngem ad-ad dalang ang nakapungtot ti Doña. Iti restaurant, nagsarak dalindon ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas. Sige, agorder kay ti kayat mo, Diana. Siyak ti makam mo. Ato iti mino. Agyaman Lindon. Naimas ti putahe da dito eh. Agpili kay ti kayat mo kanin. Ay na. Nagmayat amat matan ti rupa ni Diana. Jak mauma amang kita iti kinapintas na. Oh, anya nga ta ti aramida kalpasan ti pandangan mi dito yung restaurant. Amukon. Diana, nakapili ka din? Juan, Lindon. Okay. Sakbay nga gayabak iti waiter. Mangkita ak paymet iti kanem. Nasken ngagbusog ta. Apoy ngawan ti kotse ni Diana, Celia. Rimor ni Senyorita Doña Dolores. Kasta ka di. Sa dino ka no, ti papanan na. Agsarak da kano ka ni Lindon, Doña Dolores. Anya? Day tamot ti imbaga itay kanyak ni Senyorita. Okay, sana parikot kanya, ti panagsinnarak da. Kay kayat ko pa'y amapasamak da ita. Doña Dolores? Kayat ko nga asawaan ni Lindon ni Diana. Iti kasta, ad-adan to pa'y abumaknangak. Iso asika Celia babaunan. No may ni Lindon dito'y mansyon, asika suam anaimbag. Nawatam, Naawata, Doña Dolores. nasayat. Agbalin tumatan nga amom ni Lindon, inton agasawadan ken ni Diana. Iso asayatam ti panakilangan mo kan kuana. Uwan, Doña Dolores. Numakisarsarita ka iti baknang akas kada kami. Di mo lip-lipatan ti agrespeto. Gaputasan da kayo akaagpang iti panagbiag. Nababa kayo lang a klase ti tao. Nagbiit ka matan anangan. Amang ano saan ka pa anamsog? Napsug ako Lindon. Agyaman Awanan yaman na. Amom, masya naklaunay kan ka. Ha? Apay amasyan ka kanya. Pinapudno na, pinagtignay ko amin na nataok, tapno sa pulin da ni Ruben. Tikayat ko, iti kabita na panahon, masarakan na ni Ruben, no sa di naman ti ayan na ita. Agyaman launay. Awan ti rumbang nga pagyamanan? Si dada nakatumulong kan ka? Nupay... Nupay anya. Nupay nasakit para kanyak. Ha? Amo kon ti posible mapasamak no masarakan da ni Ruben. Anya ti kayat mo asawan. Ti kayat ko asawan. Agsakit tulang tiriknat no masarakan da ni Ruben. Gaputa iswa talaga ti ayatem. Saan ka ta siya? Lindon?
Diyak mo no hapay nga aramidak ti kastoy. Amok matlang asa na syakto ti pilyam. Nilata Ruben ti ayatem. Diana, nukas pangarigan sana na masarakan pa ni Ruben. Mabalin ka di. Asyak tumat ti ayatem. Ha? Ay ayatan ka unay, Diana. Ngam, ipay ko lata titulong ko. Tapno masarakanan. Tipudno nga ay ayatam. Lindon, pudno ka di dayta nga ibagbaga. Sana panagin ko na, Diana. Ibagbagak ti pudno amarikriknak para ken ka. Mapukaw ko lakit di tilimbong ti panunot ko. No mapukaw ka itibiyag ko. Anya? Kasla na alas sa panunutan. Apasapol ko pa'y ti lalaki nga agbalin akaribal ko di tapuson. Lindon? Ngamawan maramidak. Naskan nga aklunek no anyaman ti ikaddang mo. No ni Ruben ti ragsak mo, awan maramidak. Nakasaganak nga agsakripisyo para ken ka. Kumusta ti panagsarak yu ni Lindon, senyorita? Manang Celia, sa anak nga taan nagkamali, iti panangipapan kan ni Lindon? Ha? Anya ti kayat mo asawan, senyorita? Kunak no dakas ti panagpuspuso ni Lindon. Ngam, at damat gayam na italimang akinaimbag iti puso na. Ha? Seryoso ti panakisarita na itay kanyak iti restaurant. Nagsayat mat gaya mataon ni Lindon. Senyorita? Mariknak babaan iti panagsauna. Anasayat at taon ni Lindon. Impagarup ko anapakla na dakas. Angam saan mat gayam. Kasta ka di, senyorita? Wen, manang Celia. At daladag iti gundaway at yak magustuhan ti ugali na. Palangguad kan natangig ngamin. Ha? Sapay la ko ma. Tapod no tinariknak kan kwa na. Nagkari at tulungan nak amang sapol kan ni Ruben. Nasaya, temay ka dito'y mansyon, Lindon. At ka din ni Diana? Ada, pinayabakon kini Celia ababaunan. Aha. Para ka di kanyak day taimat mo asago. Para lang kini Diana da ito'y asagot. Apay kumangay kang ka? Sika ayat ipagdatdato na. Doña Dolores, saan ka kumang agbalin nga agraraman? Ni Diana nga anak mo ti pagdatdatunak, saan ket asika? Sika talaga. Rabrabagan ka lang. Nuan yaman ti makitkita mitangar aramidak, aguli magkalatan. Juan, Linton. Laglagi pa. Saan nga amo ni Diana nga insaldam kanyak ti titulo, ti dagaday di Don Roberto nga asawam. Para amin kan kada kita sagot, Diana. Nagadumot tanday ta sagot mo. Nagtaktak ka pa'y laang. Awan na nyaman na eh. Tinapatag kanyak, makita ka naragsak ka. Agyaman na. Sapay la kumata di nakagura nga imay manan dito yung mansyon nyo. Kaya't ka lang amin na makita, kan makasarita. Apay kumaakagura ka, Lindon. Awan mo tidakas ngar aramidam. Agyaman ak tamaawatan nak. Kaya't ka lang amin nga andingayan. Gaputan mo kamalmalday kapaylaang nga aging gaita. Gapo iti panagpukaw ni Ruben. Lindon? Diyak kaya ta makita ti panagliday mo. Iso nga daklang dito'y amakisarsarita. Bareng malag-anan ti riknam. Agyaman nak.
Panuti ko nam. Malmaldayak pa lang gapu iti kalat apa nagpukaw ni Ruben. Awan ngagpaiso. Uray siya kamang pampanunot. Apay akalaat ti panagpukaw ni Ruben. Kat iti pa'y mismo akaaldawan ti kalay sayo. Anyamatan ni Ruben. Pagsaksakitan na lang ti Riknam. No siya kuman ni Ruben, jak pulos pagsakitan ti Riknam. Aba bakit di nga ayatan ka? Linton. Sabay la ko mata sana masaya ti Riknam iti bagmagak. Yan panagkunak, saan anapudno ti ayat ni Ruben ken ka? Anya? Awan ti panggap ko amang dadaal kan kwa na. Ngem nun talaga anapudno ken ka. Nagparik na kuman. Wano saan? Nagisarita ko makenkan. Nagkidaw ko man iti pamakawan. No apay asaan ang nagparang iti kaaldawan ti kalay sayo. Celia, Ha? Si kamot gayam, Doña Dolores. chismosa. Ha? Palpaliiwam ka di ti panagsarsarita da Diana ken Lindon. Saan, Doña Dolores? Apay ko mga agpaliiwak. Aglibak ka pa ilang. Nakita ka lang arudan ng agpalpaliw. Ibagampay lang nga saan? Doña Dolores. Hoy! Babaunan ka lang dito'y mansyon. Iso nga awan ti karbangam ng agpaliw. Pasensya, Doña Dolores. Ala, mapankan ijay kusina. Darasam! Uwan, mapanakon, Doña Dolores. Ha! Ti awanan pa in Celia. Ti ko na nga ta, jak nasiputan ti panagpalpaliw na. Oh, talaga chismosa day tababaunan. Ha. Mayat, maragsakan iti panagsarsarita da Linton kan Diana. Itay dapay ngagsarsarita iti hardin ti mansyon. Oh, hagagatulan ti dakulap ko. Iti saan ngagbayag, agbalinton amanugang ko ni Linton. Sigurado, nga do ti umapal kanya, no asawaan nanton ni Diana. Nagkasat kan, Doña Dolores, kunadanton kanya. Nakasaganan dagiti nateng na ilakoy ijay cindaan. Alaw na, Gardo. Wenta ta Ignas. Siya kung timangimot iti ila ko mi anateng. Tapno sana marigatan niya, Lona. Ay na, kabailak ta agawit iti nateng, Gardo. Nairwama ko iti trabaho. Amang ano si kapay ti mabannog. Anya? Ala, gusto da itan. Mapan kayo kid din ijay cindaan. Tanay, amangan numaladaw kayo. Wenta ta Ignas. Ala, mapantan alaw na. Diana, kano ka di manan o may dito'y mansyon ni Linton? Diyak mo, mama. Napaot ti pa nagsarsarita yu idi kalmaan niya. O anya, sinong batam ka din, ti dat-daton na nga ayat kan ka. Mama, may papankan ni Ruben tinagsaritaan mi ka ni Lindon. Anya, may papankin ni Ruben? Ha? Dadaulan ti ulom, Diana. Apay ani Ruben tinagsaritaan nyo. Di ko mamay papan iti panagdaton ni Lindon kan ka, Mama, nakasagana at tumulong kanyak ni Lindon. Patsak amasarakan min ni Ruben iti kabiitan a panawan. Wah, jak ammo kada kayo. Apay amairamraman iti saritaan nyo day jay a Ruben. Imbagak matan kan ka.
Adimon sa pulen ni Ruben, gaputag saysayang kalang iti oras mo. Saan ka basta mamati? Akilat-latan ang nagpukaw ni Ruben. At dalakit di karkar na anapasamak. Anya, Isu nga oray anya ti mapaspasamak. Sa pulak ni Ruben, mama. sa dino ti papanam, Diana? Mapanak ija istasyon ti radyo, mama. Ipapublic service ko ti panagpukaw ni Ruben. Manon, dayjay manen a Rubentas asikaswam. Tunggal at dadamagakan ka, nilatan Ruben ti dakdakamatam. Pasensyakan, mama. Kasi tinakunakon, uray anya ti mapaspasamak sa pulak ni Ruben. Naipakaammo kon dahito kadagiti gagayem ko iti sabali a lugar. Tumulong damot kanyak. Saan ka rumwar, Diana? Ha? Apay, mama. Kasla si kapayan a babae tag interesado iti dayjay a lalaki. Awan ti maganab mo kan kuana, gaputamay salang a mamirmiraot. Awan ti kinabaknang na. Nilindon ti kabatam, gaputadakan kuana aminon a kinabaknang. Mama. Agdadata lang arudan nga awanan dayjay a Ruben. Ingkapay lasap-sapulan. Agsakit ti pusok gapukan ka, Diana. Pagsaksakitam lang tireknak. Awan pa'y serbik anang padakkalkan ka. Tag tinagkalagayam iti lalaki anak urapay. Naggapo akon iti istasyon ti radyo. Mapanak mo't ita iti lugar apag nanaadan ti gayem ko. Nasulinak a lugar ti ayanda. Agpatulungak mo't kankwana, maipapan iti panagpukaw ni Ruben. Maysan nga oras ti panagbiahek. Ngamtsak pa'y lang nadanon ti ilida. Nabayag mutan a panawan at nakita daytoy a lugar. Nalawa a kabambantayan kan kataltalunan ti makita kitaglawlaw. Tinasayat. Iparpartak ko pa'y tagmaneho. Tapno makasubli ak mutla a dagos iti lugar mi. Kalpasan a makasaritak ti gayem ko. Pinanawak ngagmaymaysa ni Gardo iti tiyandaan. Mapanak piit iti panaderya. Gumatangak iti tinapay akanon mi kadatatang. Kartingak pa'y timag na. Kababain mo't ka ni Gardo na mabayaganak. Agbalasiw ako niti kalsada. Ay! Dandani ako nadumpar. Diyos ko. Miss? Okay ka kadilaan? Miss? Pasensyakan. Dandanikan na tumpar. Okay ka kadilaan? Uwan, ma'am. Awan tirong ba nga pagdanagan? Basol ko matkiti. Kala at ti pa nagbalasiw ko. Agap apura ngamin. Kasta ka di? Siyak gayam ni Diana. Sika? Anya tinagan mo? Alo na tinagan ko, ma'am. Di na kun awagan iti ma'am. Diana kun amlatan kanyak. Alona. Sa dino ka di ti papanam? Apay nga agap apura ka. Mapanak ko magumatang iti tinapay. Kasta ka di? Ala, siya kun ti gumatang iti tinapay para kan ka. Ha? Kababain matkan ka, Diana. Awan ti rumbang apagbainam. O ala, isurom kanyak no sa dino ti paggatangan ta iti tinapay. Anya ti mapasamak iti dayta a panagkita da Diana ken Alona. Gagayem,
Ti uliwayan na denggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.